Bijeljin je aktivno udruženje četnika veterana. U Bileći Vojvode imaju Ravnogorski park. Četnički pokret Draže Mihajlovića ponovno se okupio u Undruljama kod Višegrada. Tamo nema potrebe bilo što rehabilitirati. Tamo sve još uvijek živi. Šubarati glavu čuva, a kokarda četništvo. Ja dolazim sa samog severa Srbije. Želela bih da pozdravim svu braću u celome svetu, Srbe, četnike. I velika mi je čast što sam pozvana ovdje na ovu divnu slavu. Bratstvo je u Višegradu. Ravnogorci su stigli na obilježavanje 70 godina od hapšenja vožda. Uniforme, zastave i postrojavanje kako je činila pratnja Draže Mihajlovića. Veterani su u prvim redovima, očito predanja prenose sa koljena na koljeno. Stigli su iz različitih krajeva BiH, Crne Gore, s Kosova i Srbije. Ja sam unuk upokojenog oca Mojsija, igumana Hilandara. Pa želja nam je vidjeti tu našu starinu, te naše ljude koji se bore za srpstvo, koje nose u sebi srpstvo. Nacionalizam će kasnije podići ruku na znatno slabije jer se valjda junaštvo po dijelima poznaje i po onima koji narod vode, pa je vlast Republike Srpske poslala predstavnika Ministarstva boračke zaštite na ovaj ravnogorski skup da u kući valjda održe mir. Već smo na drugom kraju države. Ovo vas dočeka na ulazu u Gacko, pomen na vožda kojem su vjerni bili i ostali Gačani, ali sigurno ne oni koji su nekada bili domicilni, a sada se zovu protjerani. Ovo je Bileća, ne tako davno. Nezaobilazno tu su predstavnici crkve, a onda na istom skupu postrojavanje tamošnjeg četničkog pokreta i pozdrav komšijama na istoku. Pop čuva Srbiju! Živjela Srbija! Tinjalo je na ovim prostorima očito još od Drugog svjetskog rata, tada se nešto prognanih i vratilo, a nakon egzodusa nesrpskog življa 90-ih, teško da će iko više da se vrati u okruženje koje živi u prošlosti. Četništvo se je u Hercegovini održavalo zahvaljujući u prvom redu njihovom bastionu, Bileći. Ta je Bileća bila opasana žicom, bila je izuzetno naoružana, bili su konačno zlikovci koji se iz cijele Hercegovine slili tu u Bileću da Bileću odbrane i na taj način odbrane i Hercegovinu. Tu je borba bila užasna. U Bileći sada stanuju neki drugi ljudi. Ikonografija je već stopljena sa sredinom. Dražen Dunđer iz Srpske radikalne stranke bez imalo dileme dolazi sa kokardom na sjednicu Skupštine opštine. Što da nije istina? To je naše obilježje, to je ništa normalno. Mogao sam i danas, nego mi taj dan danas naišao da to ne stavim. Ja kod god idem, nosim i šejkaču i kokardu. Referendum je ključna riječ proteklih godina u Republici Srpskoj, pa nije čudno da ga i ovdje traže. Istina, rustikalnijim povodom, da se Srbi izjasne jesu li za povratak monarhije. Ja bi narodu dao da se izjasni referendum, pa ako neće. Ali u svakom slučaju, tiče Srba, bilo bi dobro da imamo mi tu dinastiju, da se obnovi zbog folklora, tradicije. U duhu tradicije slične poruke stižu i sa Ravne Gore. Jedino je pjesništvo, skoro pa stihoklepstvo. Nema garde bez kokarde, ni vojnika bez četnika. Gazimo 21. vijek. Nove tehnologije u takozvanoj Maloj Ravnoj Gori ne vrijede. Kad završite u Undruljama podnobijeli brda gdje je uhapšen Draža Mihajlović, nedostupni ste. Imate samo kolegu snimatelja, policijskih snaga nigdje i potpuno ste izloženi radikalima. Mučki, napadaju s leđa, da kamera ne može zabilježiti. Tjeraju nas pred Vojvodu i psuju. Prijavili smo me, Druga ekipa N1 televizije je pretrpjela ozbiljan fizički napad. Ko ti je dao da snimam? Molim vas. Jebi baliju, Udarati snimatelja, novinarku mikrofonom, neviđeno je junaštvo iz ovih redova. Osude stigle sa svih strana. Straha nema, ali bit će upornosti da se odgovorni za napad kazne i ima ljutnje. Četnici su bez problema unijeli u Bosnu i Hercegovinu uniforme, zastave, sva moguća četnička obilježja. Stigli su organizirano autobusima iz raznih gradova BiH i Kragujevca, Kruševca, Valjeva, Topole, Jagodine, Beograda, iz Dečana, pa Pljevalja, Niša.
Užički, Valjevski i svi drugi korpusi su nas ovdje protjerali 1992. godine, učinili zločin, genocid nad Bošnjacima Podrinja i Višegrada. Isti ti četnici danas 2016. godine iz Valjeva, iz Užica, iz Čačka ili ne znam odakle, a kojima su domaćini ovi lokalni četnici, danas slobodno šetaju po Višegradu, slobodno prelaze granice suverene priznate države Bosne i Hercegovine sa nekakvim uniformama, sa nekakvim obilježjima. Dakle, to je u ovom vremenu i u ovom prostoru nedopustivo. ovaj pokret poražen. Četničke snage su na Neretvi potpuno razbijene. Kalajđić je tamo zarobljen. Pakao, sve što je, piše i diše, tuklo nas je. Sem Bog što nije. A i on izgleda bio na dovoljnoj strani tada da se nije moglo. 50 godina poslije ista se ideologija probudila, a ostala da živi do danas. U Bileći su Vojvode podigle Ravnogorski park. Tamo sve konce vuče Vojvoda poznat s Grbavice, jevrejskog groblja. Zvanje četničkog Vojvode dobio je prvi put od Šešelja na Romaniji kod manastira Knežina. Mi Ravnogorci, srpski četnici, nismo ni partija, ni klika u službi jednog pojedinca. Mi smo živa borbena snaga srpskog naroda. Tvrde nam da je Aleksić pomno pratio nedavno hapšenje četničkog vojvode Jovana Tintora, nekada šefa kriznog štaba u Bogošći. Zna o ubistvima u Tihovićima, zna o zločinima u bunkeru, logorima kod Sonje, Krivoglavcima i drugim. Cijeli četnički pokret posljednjih godina vrtio se upravo oko Joje. Mi nismo osvetnici prema svome narodu, ali bit ćemo osvetnici prema onima koji misle s drugu stranu Drine. Nepunu godinu poslije u Višegradu pripadnici istog pokreta će ponovno o Drini. Priča je evropska, ali su ideje prastare. A kad su četnici išli sa Evropskom unijom? Nikad. Četnik je stup svog pravoslavlja, svoje crkve, svoje države, svoje Srbije. Svoje Srbije sa obje strane Drine, jer Drina samo teče sredinom našeg sela i deli nas na levu i desnu obalu. Ovo je Bosna i Hercegovina. Ali Drina jeste ovdje, ali Drina ona što deli Srbiju i otadžbinu srpsku. Nema tu jedna braća, jedna krv, jedna vera. Ne može nas podeliti ni Evropska unija, ne može niko. Svako njihovo prolaženje nije nam prijatno. Pogotovo kad su u večernjim satima, kad prolaze uveče. To su sirene, to su one njihove zastave. Trebamo da gledamo u budućnost, trebamo da gledamo da živimo. Živjeli smo i do sad, svi zajedno, skupa smo živjeli. Pa sad, šta trebamo sad? Opet da se ubijamo, opet da nešto radimo. Međutim, ja nisam za to. Pod okriljem crnih zastava 43. su četnici samo u Višegradskoj župi ubili više od 1800 Bošnjaka, među njima 550 djece do 15 godina. 300 muslimanskih porodica je potpuno iskorijenjeno. U selu Droksan 43. je u kuću zatvoreno i zapaljeno 84 žena i djece, baš kao što je bilo na Bikavcu 92. Tada je u Višegradu ubijeno više od 3000 ljudi, među njima više od 120 djece. Zato je jedini realno očekivani potez vlasti u Republici Srpskoj posle posljednjeg okupljanja trebala biti osuda napada i potpuno distanciranje od ovakvih pokreta. Umjesto toga šutnja, ravnogorski jad i čemer.